pwøj. Ni gwøg. Nga ceg-a yij Jwøk. Lani ki tung, nga jø ki tung a yij. Yïn wø ca med nyanyan. Nyanyan ma wø pwøj en kïti kuj wø ni nu lidh wø. De ba dyëri ba nya cøl odï. Yï ba men-a nya cøl odï ceg. Ngan møgi pwøj, møgi pwøj. Gïn-a gwøg kuj en nu lidh wø, kïti gïn kuj. Yï ba pwøj yï wø thyew. Kipe wø dwarø dhøg. Nyanyal thïn e muuj en nyi kääl pac me läw. Nyi bï e kääl men-a Yusuf, ba cyäg thyew. Bï ka med pyëw, wø yur ka med pyëth wa. O pyëth wa ca med. Da yï ma bëën ka yï pwöj, ka lidh thur, pyëth wa ca med a yïn. Yï pwøj wø thyew, o yï mïdhi Jwøk, ki døj pyëw meni, o wøn wø kedh. Wø gwëd wø kedh, a cam yï ji döng piny. Tyëng ma wø kedh. Wø dwa dhøg, dhøg ba dhøg pwödhe ya gøli. Dhøg pwödhe gwed kang nu nen ji. Ma sehil kì yï Jwøk kinni dhanhø ba ngan dwøng. Yï ba nya Jwøk, yï ba othinh mi Jwøk. Yï ba othinh, yï ba ngan dwøng, yï dhanhø de yï Jwøk, yï ba othinh yie. Yï cuggi gwøg yie gïn me døj. Yan a köög-a ya ba nya me dwøng kali ji møgani. De ya kwaya Jwøk kinni gwøg gïn døj ki fara. O nyanyara men-a pwöj ni men-a. Pyëw a ca med røgøn. O yï pwøj Jwøk, o yï mïdhi Jwøk. Gïn anan. Wø nyi lidh wø ni e wäny Jwøk. Nyi yal wøn o gïn a pär gø teg, nyi lidh wø ka nyi lidh ka ni. Pyëw dha nyi min. Gïn anan. Ma ji onen, ji nur gïn nen o ji ocäth. Ji ci yø ay dhurub møg-a bëëd ka tum gïn. A bëëd ni Jwøk mø be møg-a ji. De gïn ma ci raj gïn a kya.